Бүтәһек салларга экономика уустук туруга хас бииди киһи каччытын ороскотун сотунарга көһөйэр. Саңа сылыыннаҕына бары игэҕа өбү кыттаһэтимнээх уларыйылар учуоттуналлар. Онно олоҕуран сылса баҕалаахын картыны тойуланар. Бир социальный солталаа кайысканан аз продуктатын сыната көрүллэр. 2-10 ылга продукта гыната камсаабытын соғун Любовь Васильева үйрөтүн көрдө. Билгин дойдуга кризис кеме салганар, ан дойдутагы санкциялар, эмбарго, солковая девальвация та бу барта холбон бастатан туран продукта сыната үрдүрүнмектелир. 2-10 ылга үктенет, уматыкка акцистар, налогка, кекке төлөбүрдөр үрдөдүлөр. Билген турар бу нигилене карманыга рохсор. Үмүт сылга продукта сыната төхө камсаатай, бутугунан жон тугу билери. Үт аскардаып булак. Мизевиттер ещё бай магына халуда. Сынатына чапчыга яныгына олген продуктан антан лаут. Это оптоматлы хам экономия лаут. Кара-кара лабаламы цены билеттер. Онда точно дядын да. Ох, алах битмедиме. Редко дядь он ман, но олген алах битмедиме. Там была. Он эпитин мебит кене болан. Ревнеттен келер болар, экономия лах куттук. Это хим бир курдукте. Доктор Дэвид Индиана. На яйца. Да вообще на все продукты. Даже на продукты первой необходимости. Вообще нужно что-то с этим делать. Это очень плохо. Не регулируют цены. Даже местное производство дороже, чем из Казахстана привозное молоко. Самое дешевое берем. Местное вообще ничего не берем, потому что оно самое дорогое, как правило. Сына нахал уйттук. Тырахан. Пенсионер беттер. Үмит сыл күне жыла саңа ағылан жон бир үксін аска сына қымсабытын білелік әбіт. Кейім ағығынға чопчу атылағыр продуктатын түмік санатын төлір, онан кейленен суокка төлөбір улары біта білі бәкке қалар. Онтын келеп күрдік сүрін социальны солталағы продукталарға қамсағын тақсыыта тута қығыққа телевидене акепсенер. Білеген продукта санатын ұрытар чопчу материаллар тақсалиттер. Сыл ұстатам, мағығыныттан ұрынағар дере продуктаға улары ені кәтер кемитет, күра улары илар тақсыбыттарын сырдатар. Бирдилен көрөр болаха кетебилке сылжар продукталардан ағыз продуктага сыныр дәбде белетенне ол курдук нахарытыгар үрүн кара килепке кара чайге онна балыкка копчоной онна кенсерпе балыкка үрдәбде онна сыны үс бирыгынан отут икки бирыгынгадылы үрдәбде белетенне сибинне де улар ибата кортопу капыста он себе ягосса сенета рынок тарга от этих киборгенга дала то есть питаны. Вера Мякишева бүгін келен әт сыныты кейлетігер сүрбі сылқубайынан ғырабыдыттан соғыяр. Дойдур дүнен орты қамнас кемейе 5 сыл анырат түнеғы көрдіруге тиет үспіт. Олата қамнас пенсиен дексатсаты қыра кем олары едіктан бұданны қамсыр. Бір сірге тұрар дейтіқпетіне сыз паппыт. Саха сірә территорията олғаныттан барадукта сыныта лаппар астығар. Қолабыра күгінен оғыру тағын сыныты үрдір. Жүкускайға сама чепчеке сыналақ күтайттан келбет помидор. Мүхе қоғуан тұғуын боллағана қоту сірге бол. Қойың сыныты көміске дәңнәк төт мүхақыт иен сөп. Дойдуга қанныңда балығыне тирайтағына социальны солталақ продукталарға сығына тұтуллары ирденер. Қолыбыра бары ұлыстарға бұй спехекке олықтығы жағылта соларыс қотын учеттан сығына олықтур. Ол онтон предприниматель сығыната олқанның арастығы соқтақ. Қотуға бары түттен төхе дағыны өйе біл бар болар сығынаны чепчекетет тұтар. Устық. Әдіген арайыны бар сүрін продукталарға үддәхінді күтчәхінді бар. Үддәхіндерден бұрдыққа өмбірген. Сахарға әтті бірген, туыз көз бірген, макаронға үкілі әтті бірген, ғаладинаға 5 сылы бір бірген, оны кілепкі 17 сылы бір бірген. Үддәгінің атақы чахынамы бар, олар өпсайы күрупалар. Риз грешкі күтчахынлар, атақы орты күрдірінен бірген, үш күміп берінен күтчахын күрдіп күттақар.
Кризис кеме жону қарчыны соттанарғы үйретер. Бұ маны мағағын үләйттері күтті білейтілдер. Жокускай мағағыннаргар атылыға атчақ саана онна күнге барыр қарчы тағы ябыт. Білген қоракқа сымы тортотнан 9-15 сол көбай, 3-6-15 тәнсет туын 5 кедері чәпчеке масарыта, ағы 16 сол көбай, ирис бүйініз сахар келеті сет туын ағыз, үрін келеп 4-4-4-5 бұрду келеті 4-5 сол көбайтан сағаланар. Білген бігеқа продукты сыңата үрдәбәкі тұрар. Народай товардарға, крупаларға, макаронларға, арыға, үйіпке, сыңа қамсабат. Сорох мағығынлар чугасты бірді лапы соқ боллағына ұтырық сыналар ұрғыдулар. Онына кемдағыны бопсор, әрдебіл тұрарар бұраба соқ. Онын қаз бірді кейі өбін қарчыдың соқты насыл жара ордық. Любовь Васильева, Мира Паллонова, Александра Хабучарова, Владимир Таюрская, Юрий Филиппов. Саха телевидение это Эджиген, Билю Джакускай. Нет?